Queridos colegas de Guitar Express, espero estén todos teniendo un día excelente y estén todos en sus casas respetando esta cuarentena. El día de hoy vamos a hacer un review de un amplificador llamado el Round Digital Sound GX25. Este es un amplificador de 25 watts que me llegó en parte de pago por un amplificador hace mucho tiempo en la ciudad de Los Andes. Yo fui para allá a vender un amplificador que tenía y la señora que me lo compró me dijo básicamente que no tenía la plata y me dio este amplificador en parte de pago como por 50 lucas app. Busqué información en internet y la verdad que es bastante nula. Los únicos que vi en venta se vendían por entre los 100 y 120 dólares en Mercado Libre de Venezuela y en Mercado Libre de Colombia. No encontré nada de información. No sé si es un amplificador hecho en China o hecho en Latinoamérica, no tengo idea. Pero la verdad es que suena bastante bien para el precio. Modelo Round Digital Sound, parlante de 10 pulgadas. Vamos a sacar aquí nuestra wincha confiable. De ancho son 33 centímetros. De alto son 33 centímetros, es decir, casi un 34, casi un cubo. Y de profundidad son 23 centímetros. Tenemos dos canales que se seleccionan con este botoncito acá. Tenemos control de level, que es el volumen. Agudos, medios y bajos para el canal limpio. Y para el canal distorsionado tenemos el canal de ganancia y el canal de volumen. La parte de atrás tenemos para conectar el foot switch. Tiene la posibilidad de poner un foot switch. Parlante 10, como les iba diciendo, y pesa como 12 kilos más o menos. Como les dije, no hay mucha información en internet, pero bueno. Lo vamos a probar hoy día con la Les Paul Studio. Estamos en el canal limpio, toda la ecualización en 12, en la mitad. Vamos a ver qué tal suena. Canal limpio, cápsula. Treble, los agudos. Vamos ahora a bajar el treble, le vamos a subir todos los medios, vamos a sentar para estar más cómodo. Miren qué peligroso, se me acaba de salir la correa. Por eso siempre ocupen strap locks o estos pins más grandes, porque en las Les Paul Studio en general los pins son súper chiquititos y te tiende a pasar eso. Si hubiera estado parado, la guitarra se nos va a piso. Seguimos probando bajo a tope. Sacarle todo el bajo y todos los medios y todo el treble, ¿qué tal? Ahí ya suena con el poto. Vamos a subirle un poquito los medios. Vamos a poner toda la ecualización al medio nuevamente y vamos a probar qué tal el canal de distorsión. Está con el gain ahí en 4. Sonido bien punk rock, me gusta. Vamos a subirlo un poquito más. Nivel 7.
Gain a tope. La verdad que es un amplificador que tiene bastante gain, ideal para tocar hard rock, metal, punk, y también con la ecualización no tiene casi nada de ruido, o sea, si le ponen todo el gain tiene poquito ruido. Chillón cuando le suben los agudos, pero si mantienen el gain ahí como en 5, 6, harto bajo, pocos medios, te queda un sonido bien. Round Digital Sound, amplificador de 25 watts, 2 canales, ecualización de 3 bandas, pesa 12 kilos y es casi un cubo, muy transportable y la verdad que suena bastante bien. Si alguien sabe dónde está fabricado, le agradecería me lo hacen saber en los comentarios. Síganme en Instagram a guitar_express. Se vienen bastantes videos, nuevos sorteos, quizá a los 10.000 suscriptores regalemos otra guitarra, vamos a ir viendo. Cualquier duda me lo hacen saber en los comentarios, colegas. Cuídense de esta cuarentena, quédense en la casa y nos vemos en un próximo video. Saludos, colegas.